Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Dake da·alde mikkaba walgimikan wajok, be·enrangba ka·sin kal·angjok. Suk ong·kalangjok da·alde, walo tusinaba mijarangde ding·an tusina man·jaming. Indakeming mikka waani maibarangko, noksam nokgil ramarangko nie roatna. Miksukuja jaksukuja angade da·osa ian chakata, 6 bajide ong·jok. Indakeming da·o maibarangko niangna hai. Maba bolnok bol bidapjok, rabalko da·o den·e galna nanggen. Na agrede gipinrangde mamung ong·ade dongangja. Indakeming aio sorokrangchako roram jipjipe roatna. Gurin ga·sungjok, sin·karigitajok. Ai, uni view-ko nina ia re·ang nam·achim, midao mikka wabaengjok. Re·angjagnok. Aro uno view, dilnichi dal·ama dal·jaeko niatnani re·ang nam·aming, nigamgipako bilok sambaniko, da·ode re·angjanajok, mikka wabaengjok. Mikka wabaengjok mikka. Bang·kalen wabaengaha mikka. Ignok, ichenggnok nokcha. Nike, da·alni video-de iarangsan ong·gen. Na·simang sakantikoba chakchike aro bon·e niani gimin angni gisik ka·tongoni mitela. Bye bye.